Mo pou explik zot kouma nou kapav fer enn bak ver koumsa vinn multitasking. Savedir, li prodwir enn bred, leti, anmemtan nou kapav fer li prodwir pomdeter, swa rav anmemtan. Swiv video la, nou ale. Premie step, zot pou bizin refer later dan enn kivet. Seki zot fer, zot fouy enn trou, zot met kitchen waste dan kivet la. Parski sa, kivet la, mo'nn fini servi li boukou fwa, inn prodwir boukou legim. Donk, zot kontign azout kitchen waste pou update sa bak la, li kontign prodwir lamoniak, se bann bakteri ki ladan. Kouma zot fini kouver li, la, zot kouver sa avek zot lame. Lot step, se ler zot koup pomdeter, tou seki bann lao, seki pe pouse lor pomdeter la, zot koup li koumsa. Korek? Lerla, zot anter li dan later la. Parey, get dan zot lapo, get sa la dan zot lapo, zot pe pouse, koup li koumsa, pran li, mersi, sa fer nanye. Tou bann pomdeter seki pe rod pouse. Sa, inn tire dan lapo. Dakor? Aster zot pik li partou. Lerla, zot ena pou kouver li. Dousman, ena zot, sa later la, li melanze avek disab. Ki fer parski pomdeter pous bien dan disab. Alor, nek pik zot bann boutir koumsa. Samem tou. Lerla nou ava atann li pouse. Normalman, zot pou bizin atann 3 mwa pou sa later la gagn pomdeter. Seki zot fer? Zot fer multitasking ar li, zot met bann bebe leti ladan. E la, nou gete si nou multitasking marse, lao leti pouse, pomdeter anba pou pouse li. E la, apre 3 semenn, mo bak inn vinn koumsa, kouma zot pe trouve, mo bann leti inn koumans grandi, mo pomdeter inn koumans pouse. La, mo'nn sem enn de bann rav osi, mo bann leti. Pa bliye, zot met enn de lake zwayon akote, sa li enn kamarad tou sa bann plant la. Dakor? Apre enn mwa, zot pou resi prodwir enn bak ver koumsa. Sa se mo bann pomdeter, zot trouve, mo pa met okenn mexin, hein, se le kitchen waste ki pe zwe le rol. Dakor, la se mo enn bred ki pe pouse ankor la. E sa se, non, sa se mo bred rav ki'nn sorti. E la se mo bred tompous, mo ti mete. E sa se, tousala se mo bann leti ki pe fer bien. E seki zot aprann dan sa teknik la, se zot kapav fer multitasking dan enn bak. Mo bann leti, mo pou keyir li. Sa la mo pou atann li fini vinn sek net. Sa la mo pou ras pomdeter anba. Tou sa bann balti la pe re-update apre sak 2 mwa, nou pe remet legim ladan ek zot pe pouse, zot pe ale mem, dakor? Mem sistem servi, san okenn pestisid, dakor? Tousala pe re-update parey, nou pe refer li mem sistem, gete la, tou pe servi mem sistem. Nou pe met kitchen waste dan tou sa bann bak la. Kouma zot trouve, get la, leti pa manke, ke ena pie piman, leti vinn zoli, re-update avek kitchen waste so sistem. E nou later, li pe kontigne donn nou manze, sa se bred, dakor, gete, leti, sa se soufler, la nou pe ale avek piman. Ek la, nou pe ale avek nou bann mangoz bio. Ok, mem sistem, kouma zot trouve, get nou bann mangoz bio pe gagn pouse. E li pa difisil, kouma zot trouve, la mo ena ankor bann leti, tou partou li ver, nou garde. Kouma zot finn trouve, li pa difisil pou kre enn bak ver kot zot. Sa, inn finn plant lao 15, 20 fwa ladan, li fini vinn vie tou sa, se enn kivet 70 roupi, mo'nn tir lao 1000 roupi so legim ladan. Zenes, ler to pe al aste rasho, kontribie 400 roupi, met trwa a sink kivet dan to lakaz, organiz li dan sa fason, servi kitchen waste la. Normalman, dan plantasion bio, nou pa servi disel lamoniak. Se parski sa bakteri ki to ena dan later la, to pe nouri li ar kitchen waste, li mem li pou prodwir so prop lamoniak. Avan to finn plant enn kou, refer to trou, remet kitchen waste, renouri to bakteri, remet to bann, kouma zordi mo'nn explik zot, pomdeter, apre zot remet leti, swa zot met enpe bred, zot met enpe lake zwayon, zot met enn lezot kiksoz ar li, zafer la pou bizin vinn ver. Rapel bien, se tomem ki pou kapav fasilit to lavi par tomem. Pa atann lezot dimoun vinn fasilit to lavi, manti sa. Alor, zefor la, se tomem ki bizin fer. Li pa difisil, mwa, mo'nn finn donn zot tou mo bann teknik. Mo espere zot finn aprann enn ti tips ar mwa lor Aprann Kwi zordi. Keep like nou, keep follow nou, e pa bliye, met lame dan lapat, ed tomem, fer tomem vinn for, e inflians to bann zanfan osi, swiv to pa. Demin, zot osi zot pou kapav viv enn lavi bio, zot lasante pou bio bann zenn. Ale, bye bye, ciao, mwa se Mister Tanif de Grand Gaube, mo trouv zot dan mo lot reset.